Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 29 tarík Julai 2026, buidbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boinain beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot ar duniyai bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Bangladecor fulic department, APBn department aró oinno department ókkole miliyaré goto foóru muhajiri Rohingya kemottu uggúa masum baiccáre kidnap goijjíl de. 6 bosóijja masum baiccá Rahámat Alire golattú suri di maa bafor hañsé thiañ usúl goríbolla bídiyo banai diíl de sócal midiyat aái baade lotiyaré Bangladecor muhajiri Rohingya kemor mazé Rohingyar kessú samaji, siyasi zimma ada gorédde zimmadar ókkole aró kessú endilla Rohingya ókkol loiyaré sócal midiyat ham gorédde manúic loi miliyaré mamela yiánoré Bangladecor gormentor hañsé foóñsai lagatar kucícot accíl mujrimoré gireftar goríbolla. Foila ekzonoré gireftar goijjé, yar baade hítare tahkik gorár mazé aijja aró tin zonoré gireftar goijjé, ziín ítara gengstar hísafe zaga zaga ham gorédde asé. Ehón foijjonto lagatar investigéconot asé aró. Ar foila din 27 taríkot bor mujrim Zokoriyaré gireftar gorí baade ehón loti kemor mazé aró ziín mujrim kidnapar ókkol asé, hítarar góror mazé zai zaiyaré kúfiya ejensi, kúfiya cápa mari mustokil 2025or mazé banaiyé dé kanun mutabek hás goríyaré cápa mariyaré ziín ehón tin zon gireftar goijjé, íin óiye dé ekzon Saber 28 bosóijja, ar ekzon Zubair 37 bosóijja, ar ekzon Solim 35 bosóijja. Ítara tin zonoré gireftar goijjé. Ziínor mutallek Bangladecor APBn department aró oinno department ókkole mustokil uggúa press conference goijjé, zibár mazé tamam cúru loti ehón foijjonto e mujrim ókkol, kidnapar ókkol hondilla hálotot kidnap gorér ar hattú hodún thiañ loiyé, ar ziín kidnap goríyaré cúri diyé dé thiañ loi masum baiccá ókkol asé, hítarar maa baforé loti loiyaré mustokil ekkán boyannama jari goijjé press conference goríyaré. Hás gorí inor mazé beca beci kemor mazé modot goijjé dé eçé triple RC, héndilla aró kessú individual manúic ókkole beca beci mamela yiánor mazé modot ókkol goijjé, ziínor zoriya kamiyab ói farer. Yiánor mazé fura Rohingya koum ziín Bangladecor mazé asé, beggúnor hañsé ekkán zimmadari bone. Ehón endilla mujrim ókkol, katil ókkol, zalim ókkol Bangladecor gormene gireftar gorédde thaimor mazé ze zíkkattú faro íkkattú ítararé modot goró, hár ekzonoré dahái do, ziín age age hóbor ókkol accíl, ziín ziín cúri aiccé thiañ loiyé, furan mamela iín honnúa hár loi goijjé, iín beggúlun nizottú hímmot no táileyó iínolla mehénnot gorédde hodún manúic ókkol asé, hítarar loi mili miliyaré e mamela yiánoré muúmikká lagatar jari rakó, zeéñtte foijjonto mouka óiye. Hás gorí sócal midiyar mazé no ze honó ekkán hóbor faiyé, nize no saibar age, nize no fúnibar age ar ekzonor hañsé share gorí diyaré duniyar mazé e WhatsApp University e sócal midiyaye Rohingya koumor bútore gelde hoyek bosóror bútore ze duggún nuksan goijjé, iín beggúlun e midiya, sócal midiyar zoriya óiye. Oinno koume híanoré niyamot hísafe estemal gorí kamiyab ór, mogor Rohingya koume tamam ganda fitna óiya noiya iínor mazé estemal gorí aró borbad di féler. Ehón ziyán mamela óiye yiánor fisóttu ekkán zorur kaháni. Mamela yiánor cúrur mazé yó ziyán information faa geil, Rahmot Ali 6 bosóijja kidnap goijjé dé masum baiccá híbar mutallek. Yar baade kessú information faiyaré híinoré sócal midiyat dibolla buliyaré kessú ettefak óiye, yiánor mazé ar kessú maincé no, yián sócal midiyar zoriya kessú no óibo, sirif maincé ekkíni gorí saibó, moza loibó, durot furai zaibógoi. Yiánolla alok goríyaré uggúa mehénnot gorí saiyén hoiyaré duwá uggúa maincé yiánoré mehénnot goijjé, zeén goríyaré goijjé, Allar rahmot héen goríyaré kamiyab óiye. Yiánottú ekkán ciz buzanot aiccé dé, Rohingyar bútore honó mamela hál ói no faredde, ar honó ekkán insáf ói no faredde, ar honó mujrim ókkol hári zai faredde, sirif sócal midiyar zoriya. Age bari ze ziyán faibo híyan hókkulor agottú nize nize tulibálla, nam loibálla buliyaré éçe tuli de, yar baade mujrim ókkol húciyar ói zagói dai fare, yar baade honó insáf no fa. Hétolla ehón loti kúfiya torfore mustokil uggúa youth nojuwan ókkol thim bañdíyaré endilla mamela iínoré aste aste zaga zaga tuwai tuwaiyaré honikka hoi no fare de héndilla goríyaré zodi aré kessú thaim mehénnot goillé e tamam katil mujrim ókkol iín beggúlun dóra hái zaibogói. Ar híinoré ziín information hóbor bátir der, iín ódode kemor mazé héçe kessú maiyafuain boni, ar kessú moloicáb boni, ar kessú amirsáp boni, bicí bála lamba lamba dari rakí, thufi matát di, endila hálot ókkol gorér. Ziín maincé éti nofarer, maincór nozoror mazé híin gom manúic. Ehón héndila manúic dalali goríyaré foóila mujrim ókkolóre rasta hítara banai der, foóila iínoré talac goríyaré kessú mehénnot goillé ehón uiththé dé mamela yiánottú sáf gorí ekkuare óit fare hótom ói zaibogói. Mogor córot mehénnot, mehénnot gorónnan becá-becí zoruri. Érbade arekkán zoruri hóbor, e Nazi Mog Bagir midiyar mazé goto háilla hóbor yián leikké. Hóbor yiánor mazé foóila cúrut hoódde zeéñttelóti e Mog Bagiye Arkanoré kontrol goijjé, yar baade lotiyaré zomini hálotor uore honó decóitta pablik ókkol loiyaré muúntu zaiyaré Mog Bagiye hondilla hálat goríbo dé, ar Mog Bagiye Arkanor uore hondilla hókumot goríbo, maincór loi hondilla buniyad rakíbo, iínor uore honóttot diskas nógoré, mocuwara nógoré. Fas thaim ehón Mog Bagir torfóttu endilla uggúa mocuwara goijjé, zibár nam diyé dé Federal Democracy Union, híba óiye dé SCEF. E Nazi Mog Bagir uggúa mustokil branch, branch híbaye ehón koumor muúntu ehón muúmmikkár hálotor uore uggúa mitin goijjé, mitinor mazé boóddilla hotábattára ókkol hoiyé. Héçe bútore goto hoóddin age NUG torfóttu Mog Bagir mutallek ekkán boiyannama niyalail, yíanoré yó muúntu rakíyaré ehón hás gorí Mog Bagiye endilla ekkán intizam goijjé, hás gorí NUG r óti aró endilla siniyar ziín Mog Bagiré sáñt dedde manúic ókkol asé, ítarar loiyaré uggúa mustokil mitin goijjé, íba onlainot ó goijjé, ar zominot ó goijjé. Goto hoóddin age NUG torfóttu ziyán Arkanor mazé ehón manúic ókkol faní bam uçíyaré duk fadde híinor modotot nam loiyaré modot ókkol foóñsaiyé, íinoré muúntu loiyaré mitin íba goijjé, zeçé bicí dhoilla hotá ókkol hoiyé dé héçe bútore hás gorí húfiyator uore endilla hodún polosir uore hotábattára ókkol hoiyé, íinoré duniyar muúntu elan nógoré hoiyé dé híin óiye dé beggúlun Ruáingga koumor mukálefot ar Ruáingga koum ehón hon hálotot asé ar Ruáingga koumor fisóttu hondilla mozbuti taakot asé ar hondilla komzuri taakot asé, iínoré loiyaré mocuwara ókkol goijjé, ziyán Mog Bagiye zahér nógoré, mogor kessú kessú nius ejensi ókkolor zoriya ar sócal midiyar zoriya hóbor yián húfiyator uore faa giyé, ziyán hás gorí Ruáingga ókkolólla bóli bodda ekkán nuwa gorí plan loiyé dé yiáno hóbor zana giyé. Yárbade arekkán zoruri hóbor. Hóbor yiánoré yó Mog Bormar kessú midiya ókkolor mazé goto háilla lotiyaré lekédde asé, héçe bútore Kitti midiyar mazé aijja noya gorí arekbar leikké. Goto hoóddin age UN or uggúa mustokil mitinor mazé, yárbade OIC r mitinor mazé, ICN or mitinor mazé ekkán hotá zorur uiththé dé asé, yián óiye dé Ruáingga ókkol zani fúniyaré begór óiye dé noó, ar Ruáingga ókkol zani fúniyaré búka piyasa moredde noó, iínoré zani fúniyaré Bormar militari kaunsil hókumote gorédde ziyánoré nosol kúci hoó za hén hoói, hoi uggúa mustokil mitinor mazé dec duniya UN e hotá iín hoiyé dé asé, ziyánoré loiyaré ehón hás gorí Mog Bormar bútore yó ekkán toskara soledde asé. Fúañti goto háilla 28 tarikor mazé Australiyar uggúa yunibasitir mahere yó hotá yiánoré tosdik goríyaré hoiyé, ziínor zoriya ICJ r mazé Gembiyaye goijjé dé mamalar uore óit fare ítara ehón arekbar noya goríyaré báfa sinta gorér, zeéñtte dec duniyaye ehón hás gorí Bangladecor mazé uggúa mehénnot soler Ruáinggar wafisir mutallek, ar Bangladece dec duniyaire uggúa ekkattha goríyaré 90 dinor bútore ekkán fáisalat zaibolla Bangladecor BNP nuwa hókumote estep íba loiyé, zibár kiyadot Bangladecor raza Tarikur Rahmane nize goríbo hoiyaré hóbor yián niyoli baade lotiyaré endilla hodún hálat ókkol foida ór ziín Bormat militari kaunsil hókumotor ultha egenst asé dé dhai ókkole yó mamela yiánottú faida goríbolla bóliyaré sar, ar militari kaunsil hókumote yó mamela yiánoré loiyaré ziín ehón Mog Bagi lóti loi zeto dhilla Bormar hókumotor egenst dhai ókkol asé, iínor uore bazai di ar oinno oinno dec ókkol loiyaré mamela yiánor uzu nozor diyé. Hétolla larái hodé hían honókkal mamelar hál noó, ar laráir mazé cíkar óiye dé manúic ókkol iínor notija, bolke ekkán zominor polosir ar koumi polosir uore yián hál asé dé, zendilla Bormat asé dé artikel 1942or kanunor loiyaré Bormar mazé ze honó decóitta ókkolóre kanuni toslim goríbolla bóli article banai raikké dé 1942-or kanun hoiyóre, híbaye Ruáingga ókkolóre decór hókkottú mahárum gorí félaiyé, ar Ruáingga ókkol ehón foijjonto tobá ói giyé goi, borbad ói giyé goi, ar nizor woton félaiyaré oinno oinno decór mazé ítarattú zoi foijjé, ar ehón foijjonto 2012-r mazé óil dé mamela yiánor loiyaré 1,28,000 foijjonto manúic ókkol ehóno IDP kemor mazé asé, Ruáingga ókkol hás gorí Arkanor bútore. Iín beggúnoré loiyaré Bormar Khit Thit midiyar mazé uggúa article leikké, zibá hás gorí Ruáinggar policy maker buzóiya siyasotdar ókkolóttu zaiyaré foronsa, yiánor mazé hondilla hondilla hálot ókkol boyan goijjé dé yián fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré. Assalamu alaikum.